Lalaki din! Ne, kunaklakit din no napan ka nagsakdo iti danom amainom lando. Ay na, si kamot Sandra. Baong ka baon. Anya? Nagsakit itul-tul ka. Kumsi ka, baong ka baon, oh. Anya? Mabalim masi kan, ti mapanagsak daw. Ibaw nakpalang, nagsakit nga rin itul-tul ka. Ano tayo? Nasakit ti tel mo, when no? Day ti sakit mo. Ah. No maabak ka iti sugal, ado ti rason mo no ibaon ka. Salbag ka kitde. Unay mo dato eh. Nasakit mo nga rin na talaga ti itul-tul ka. Bakit? Unay. Anya lakit din ti kasta pa nagras-rason mo aya. Kundi sakit ka, di mo la ibaga agagangay asadot mo lang. Ya? Inton kwan pumayso lang arod a sumakit day tatel mo ta kitaan. Nagado ka nga. Apingin, Mare. Si kamot ti umay nagsakdo iti naman nyo. Ha? Ayuwan, Mare. Apay nila kay mo ngamin ngay. Iso kumaati umay nagsakdo mo. Nyalaki din. Ay na, saanan, Mare? Makapapungtot kan sumakit lang ti bakrang ko amang ibabaon kan kwa na. Ha? Aday jay balay. Nagmayat ti panagululdag na, kabayatan ti panagbuybuya na ititibay. Anya? Ay una yan ni Pari Lando. Nasakit ka no ti taltal na. Iso ti kanayon arason na tunggal ada pangibaonak kan kwa na. Amang ano nasakit mo ta talaga, Mare? Ay sus, patsyam day jay. Pambar na lang, Mare. Anya lakit din. Kas jay nilan daw. No maabak day jay iti sugal. Adaw ti rumwar arason na. Ngam no adamanan kwarta na nga isugal na. Mapanmanan ni jay sugalan. Awan ti nasakit arason na. Anya? Ala, sige pa'y Mare. Labasan ka pa'y. Sa anak pa'y anak kaluto iti pangrabi imay. Tawan dano mapagluto. Daytoy pa'y la sinakdok ti usarag. Oh, hindi pa ilang kas ti ugali ni Pari Lando bakal. Sa bagay mat kiti ah. No adda pagsugal na, maya tirik na. Ay ngam no awan, ay kit nagaduan na sakit ka no ti bagbagi na. Di la maasyan kinibakit na. Ni Mare Sandra pa inti agsakdo para kadakwada. Anya serbi na nga asawa lalaki. Nasingpet kit di ani Sandra. No sabali nga asawa laeng akit sus, mga no isublidan itinaganak na. Aywan ah. Iso abilibak at talaga kini Mare tan anusan nalata nila kay na nga uray kasjay na. Anusan na laeng ipagpagapu na iti anak da. Ay ngam no siguro awan anak da. Anjak lamawn. Ang mga no idi pa ilang insublidan ni Pari Landaw. Anya laki deng. Ay, si Kamot Lando, kasla saan ka amaasyan iti asawam? Apay manin, ayan na nang. Anyaya man ti basol ka. Kasla mo lada kasi di pa nagkikita yung kanya yo. Saan akasta, ngumsyak pa yun ti mababain kin ni Sandra. Agasam man, kasla isupay kit din ti lalaki kada kayo nga agasawa. Ha? Isu amin ti mga aramid iti rumbeng nga aramiden di tabalayaw. Nyalaki. Nasakibang nga rin ti tel-tel ka. Apay, ano naman? Ti kunam kit day, pambar mula day ta. Awan pagsugal mo, isu atila ipampambar mo. Agbain kamot basit iti asawam. Ultimo matan panagsak daw, kat isu pa yun tagsak daw. Anya lakit day. Inanang Mike. Di kalagbain iti tattao ang makakitkit akin ni bakit mo. No sabali la siguro tinaasawam, idi pailaang insublidahan. Anya laki din. Kanayon kumagtabagbagaan ni Lando nga anak ko, manong tiryong, ngamay na, awan lata. Ti pala makarik na ti bain ti awanan bain nga anak mau. Di na minsan ngay may dito balay. Binagbaga ngam. Diyak mo nudeng-denggen na nga tawon no saan. Nakababain ni ti asawa na. Naimbag pa'y kedi tabaan anusan ni Sandra ti kasjay nga ugali na.
Day tangaro ti bagbagakan ko na. Ang awan lata. Nakaro ti kinasadot na dayjay nga anak mo. Jakla mo no asino ti imalaan na. Awan ti malaan na. Talaga akas jay laeng ti ugali na. Ni bakit na pa yun? Ti makitang-tangdan. Isupay ti agasikaso di balay da no kas ti asumangpet iti malam. Ay, Ngam nilan daw. At dalang iti balay da. Nagmaya ti panagululdag na kabayatan ti panagbuybuya na iti telebisyon. Sana ko na nasakit ka no ti tel-tel na. ay nagadungaraw da rason na. Rason asan matapod no. Intun kwan. Ay pumay sulakit nga raw. Anya lakit day nilan daw. Intun bigat ipanagmula ni Tata Pedring iji bangkag na paray. Amangan no kayat mo ti umay. Ha? Ay, kwa paray. Saan? O, agsakit ngamin ti tel-tel ko itong bigat. Anya? Ay, stay. Nasakit ti tel-tel ko ita ko na kumparay. O, Ay, sika talaga pare lang daw. Ipadlaw mo launay apambar mo lang amin dagiti rason mo. si kaki di mo. Sa makasta paray. O, Anya kitag sakit iteltel mo intun bigat. Ay nagalasain. Timang ka na kinasadot day ta pare. naikalis lang ti dila mo. Paray, Ha? lalaki. Jaklaan mo pare. Kaslaawan sir-sirbim akasarsarita. Ha? Ay! Nagalas mo tin apa nagrasarason na dadya a tao? Nagalasa talaga. Awan sir-sirbin akasarsarita. Kadbay amon no saan na akay ti umay makitang daninton bigat? Aywan bakit? Narigat mo't ano pilitan ti tao asaan na akayat ti agtrabaho. Ang mga no agsakit ang makitangdan. Ay salbag a kinasadot dayta. Ay, dilag ba inday alando? Di na kaya ti agtrabaho. Kanayon na arason ti panagsakit kano ti teltel na. Bay amon lakay. Saan nga iso ti paka-stressam? Anya ka matan daw? Tunggal ada mga awis kan kapakitang danan, agkad-kad ka. Sana mga gagagag. Nawan ti ririg na. Kada ririg na may niya laki din ay haway. Anya? Nasakingar mo ti tel-tel ko bakit? Ay! Jak amo no pudno, day tangay bagbaga mo no saan? Salbag kit day. Anya? Awan lakit nga sakit ti tel-tel, nasakit ti tel-tel. No agsakit tula ang agpaiso day ta tel-tel mo, jak lamon. Nita, kasla iruruman na dyo. Unay mo natin. Saan ka kay Roman? Ngam kaslakastan Anya lakit din. Ay na, Sandra balasang ko. Pagyamanak launay, tauray kas jay nilandong anak ko. Katmaan anusam lata. Nanang. Kanayon kumot abagaan, kan palagipan, noong umay ijay balay. Ngam awan latamod. Awan lata nanang. Adalat ta ijabalay. Mayati pa nagululdag na kabayatan ti pa nagbuybuya na ititibay. Ay, una yan ti anak ko aya. Jak amo no anya nga taya tinasken nga aramidag, tapno makapanunot day di alan daw. Uray siyak nanang. Mariribukan akmat no anya nga tati aramidag kan kwa na. Isi namon, bareng iso ti pagnakman na. Anya? Wan, isi namon. No iso ti wagas, tapno agbalbalaw. Apay kiday, anya laki din na yan. Baka nasaya ta si Mang Pagkaan. Apay akas tati lang nga manakaida dito sofa. Baka pangasim man. Ipanak ija ospital. Nayan na yung pangasim. Pangasim saan nga ngangaw na ito. Saan ako nakundi sakit. Puno na itumuyain. Anya? Nasakit na talaga titel-tel ko. Bakit? Ay, marikata nakpahinga umangay.
Pudot titil ko. Ay, na nagsakit at talaga. Agyaman ka kumaa, tapi may sumatlangan, ti kanayo na pambarmaw. Anya, hindi kakit di mo sanda. Apa kas tamot hindi bagbakam. Kas sa anak mo tin nga isakit nga asawam. Ay pangasim gumamot tin. Madya talaga tirik na. Ay. Anya, impanda ni Pari Lando iya ospital bakay. Wan lakay, impanda ka no itay laang. Tabay, natuluyan nga tan. Ay, si kakit dimot. Ay, labid. Kat kunak ano natuluyan ay. Pimayson ti sakit ti tel-tel nga ibagbagana. Ay, sus. Wan ka no, mat. Nasakit ka no at talagang titil-til na. Kunana, saan ka nun apambar? Pudno ka nun. Saanan akong kundit? Anya, Ay, jak amo, iti dadya akong parem. ay, talaga nga agsakit ti tel-tel na. Taadalaeng met ija unag ti balay da amangan maturog ti obrana. Papananangay. Sa bagay matkit di ah. Ay, aghay bladen ti luko. Pambartumet ti kanayon nga aramidan na. Anya nga ita, aghay blood lang raw. Anya laki ding. O, anya italan daw. Na ospital ka, gapulang iti kinapambar, kinasadot, ken kundi sakit arason mo. Ay, bakit? Kanayon mo nga irason ana sakit titel-tel mo. Anya ngay, pimayso lang araw. Anya? Mayat, ti agmalmalaman na kaida. Mangmangan latan ken agsidsida iti taba. Ay, saan na maulit pa bakit? Promise. Ay, nagtrabaho ka. Oho, jaklapat yun dayta. Mamati aktulaan no agtrabaho kan. Salbag ka. Kaya ala. Gusto ko mamot din. Bakit? Nagbalbaliw akong kung lang arulan. Nagbalbaliw tarupang. Anya lakit din. Anya nga pare, naimbagan. Ha? Ay, umparay. Apa nga kakatawa ka mga mang damdamag ngay mo. Nimbaga ko no. Wan takanayon mo met ngamin nga irason ana sakit ti tel-tel mo, nga uray sa anapod no. Anya nga ita, o pimaysaw. Ay, saan na maulit pa paray. Aha, patsumoy. Agbalbaliw ka. Lalaka mo ti mahiblad. Kapoy tagmalmala mapanagululdag. Oh. Kay, isumot ti nakairuaman ti bagay. Ti agid-id ang agmalmalam. Kabayatan ti panagsidsida iti nagtatabaawat-wat kas kada iga daw. Anya lagi din. Idila day jay aparay. San itan? Ikarik iti bagay. Nagtrabaho akam. Nagling ta mamay. Dayta, ti kasayaatan ana ibagang pare. Agtrabaho ka ngamin Nangrunak at pamilyado ka a tao. Sana mabalin ti kasta akong di sakit ka. At da pamilyam apakanom. Saan lang ani bakit mo ti agtrabaho? Nay, itaman pa yan nasabat ka. Akong di bagkat ka iti gabyon ken pala si Kalandong. Nang kalmat. Aba, mababan ka na bangkag mo? Ha, siguro. Napabot ngan ka amatayan niya. Isu akong di trabaho kabatay. Ang kay. Saan ka na kundi sakit ita? Tanapadasa mo tina ospital, gapo iti sakit ti telkel mo. Salbag ka. Ay, idilang na dyan kay. San itan? Nyalaki iti. Nahaw. Sa kalagaya magnakam, no dadanikan nga ag high blood. Ay, unay na itan nga ugalim. Ni bakit mo ti adadang agtrab-trabahaw para iti pamilyayaw?
Sika, ada ka lagi jaw nagtibalayo nga agul-uldag. Rason mo, ana sakit ti tel mo. Angkal. Nandiyan ay ita, pimay sulang araw. Promise, Angkal. Sana na maulay. Ay, rumbang lang. Agtrabaho ka tapno aglingat ka. Tapno sana sumakit na itatel mo. Gapo, ititaba. Yunay day nga aramid mo si Kalando. Apay ayaman na nanang. Bigbigat sa nga sa audio. Masapul gayam ama pariknaan kasakbay kang agtrabaho. Mapalit na nga. Una mo. Siguro, no saan ka pa'y ana ospital, gapo iti sakit ti tel mo. Aging gaita, adda kalat ta ijay unag ti balayaw nga agul-uldag ngagmalmalam. Ayun niya laki din ayaman nanang. Gusto ko mamutin na. Makikita yung lang arurang nga inaldawa ka mapapanayay. Bangkag sa okay pala sa uma. Una mo. Napabutngan ka matay, gapo iti high blood, iso akong di trabaho ka matan salbag. No idi pa'y lang kuma, kinaramid mo dayta, nasayaat kuma. Nanang. Mabutang ka magayam amatay, ngam nagsadot ka mga main, anya laki dain. Salbag kini ti kastoy. Oh, apay nga agong unget ka nagawid lang daw. Kasano mga aming ka? Amin mo lang na masabak ko. Nagalas ti bagbakala. Ha? Nasabak ko ni nanang. Unay mo di jay. Nasabak ko ni Angkal. Kastoy, kasjay. Kaskada salag. Trabaho ta. Napabungan na matay. Kung kurada. Unay mo. Iso ti bagbakala. Anya laki. Dingay. Nay, apay ama kaunget ka kapudno man. Oh. Si kapay lang ti adaganas na nga agungat. Ti kunam kiday, napaisuan ka, iso akas ti bagbagam. Anya. May samit to. Kapudno mga men. No saan ka pa yan na ospital, gapo iti panagsakit ti tel mo. Ay awan panggap mo nga agtrabaho. Salbag ka kiday. Nya. Sa itakas ti bagbagadakan ka, makaungat ka. Siyak ti makaungat, durabang ka kidin, nay. Ay, sana makahit. Sana kung nga kung white, oh. Maminsan pa yan sumanao ka. Siya mat ti makaungat, takitaam ah. Day ti maganap mo, iti kinasadot mo. Kundi sakit ka, anya lakit din. Sigot mat, asaan ka amarabrabyan nga gawid? Itama na kanayon ka mat na marabyan? Sa dino ti papapanamaya? Unay kan bakit? Papanakay ano saan nga yung trabaho? Anya kalaki din na yan. Trabaho ah. Trabaho kun kunam tagayam, adar aramide makalukwan. Manang ipapan kamoy bakit? Unay ka na ya. Si kantisyak tapno mong. Apo, kasta ti kaadwan asa udag iti adda aramid na, salbag ka. Anya? Mamakla nga da sa bali ang makagapo no apay akanayon ka marabyan. Ha, di mo magustuhan ti aramid ka kunak tumat. Anya lakit din. Ay, unay. Anyat orasan. Ha? Alauna mo gaya man iti parbangan. Ay, alamon na ito 600. Tagawid akong Gini. Anya? Sigurado nga minasapsapulan ako ni bakit ko. Sigurado nga agungit na siya. Mawanan ka itibain? Anay. Siyak ti kay Dam! Siyak ni Maria nga asawam! Ngam kastakit din ti bagbagam salbag ka! Ha? Ay, kwa bakit? Sorry. Agtagtagay na paksa. Asino ti babaem? Agasam man tabay bayadam iti 600 ako nang! Anya laki din aya. Agtagtagay na paklaan ko naktumait. Naalimpungatan na klaan. Sapay la kumatapod no day ta nga ibagbagam si ka Samuel. Mamakla nga da babae. Putdak day tararagsakam. Anya? Agasam man mare. Agkaida kami ngam kasjet ibagbagana. Anya? Iso nga mok. At da babae nila kay ko.
Baybayadan na pa iti 600 kalpasan ti amin. Ay na, Diyos ko. Kat paliiwam ana imbag amare. Amangan mat no agtagtagainap laang ngagpaiso. Amom ngamin mare, ti tagtagainap no maminsan, ibagada ti pudno. Anya? Ay na, parikot ko talaga ti asawak, mare. Iswa na ibagakan ko na. Ano mapanak nakaklang apod no nga da babae na. Putdak tiraragsakan na kunak tumat. Ay sos, nagungat ka matin mare? Ay, uray asino mata, mare. Makaungat at talaga, no kas dyan nga agkaida kayo kanila kay mo. Sakit sa bali anagan ti mapan na ibagbaga. Anya lakit din. Salbaga Samuel day ibukbuking na madlaang nga ro di bagbagi na Ha? Apay, inyat kahit mo asawan lakay. Adda talaga ti babae na? At the chicks na ijay ili bakit. Jenny, tinagan na. Anya? Kat isumat, Jenny kano ti ibagbaga na anagan idi nakaturog. Sakit, kunanapay kano. Alaan nan ti 600 a kwartana ta agawid kanon ni Samuel. Anya? Isumat ti istorya ni Maria idi kalman nga imay ditoy. Ay, awanan da jay apari Samuel. Naulawan iti babae ti awanan bain. Ag chicks lang arudan, ngam isumat amis mo ti mangibuking iti bagbagi na. Ne, kita amat alakay. Amang ano adamo ti chicks mo, ajak amaw. Ay naapaw, day takit di bakit. Day tati pulos ajak aramidag. Nagpintas ka? Isukat ka hidain. Ibagam laang baldo. Taaramidak matkan ka ti kas iti imbaga ni Maria iti asawa na. Ha? Numapanaknakan na kano nga adda talaga ti babae nila kay na, putdan na kano ti raragsakan na. Isu nga ganan nadgamat no di mo kahit nga aramidak kan ka ti kasta. La! Ay na, Mare. Trust your instinct. Ako na da. Ha? Paliiwam ana imbag di asawam. Anya tamom no pudno dagiti na isawang na iti nakaturog. Day tangarod ti pagparparikutak iti kas taunay, mare. Kasano ngay, no isukat na ga iti ubingam sika. Ay, awan mon, Mare. Si kakit dimot, mare. Ay, saan ko mamatakas tati bagbagam Oray saan ko nga ibaga. No day tatipud no, awan maramida, Mare. Ay, sapay la ko ma. Sapay la ko mata saan apod no ti atap ko. Nga adda babae nila kay ko. Ay na, saan na magustuhan ti aramida no bilang laang kunak tumat. Anya? Diyak lakit di ang pangadwa amang puta di tiraragsakan na. Anya lakit din. Ala, agawid ka, nani. Uwan, hani. Agawid ako, tani. Rabimot una yan. Ang mga nusap-sapulin na kanti asawam. Saan mo't siguro, hani? Kita umot ngamin ang mga numaulit man ang tinapasamak apan ang ibagbagam itinagan ko, kabayatan ti pan naturog mo. Saanin na maulit da jay, hani? Saanin? Ala, agawid ka nga rudan, hani. Agan-anat ka. Agyaman ak, Jenny. Agan-anad ka mo dito eh. I love you. I love you too, honey. Na. Apa yan, Samuel? Ha? Taapay ba kay? Nita agin dadamag pay laang tawanan bain? Anya? Kita man dayta. Apay abaliktad dayta kawas mo nagawid. Ha? Ay, nay. Huwag pa'y sumakay. Nagapam! Si Kaki, di mo. Bakit? Kiti trabaho ka. Anya, di nakman pagbalinan atanga. Trabaho nga ipagbagam. Ha? Kasano ko maamabaliktad ti kawas mo ay trabahom? Ay, wabak. Ti ko nakit day.
Naggapo ka man na ni Dayan ti babaem! Anya, nagsakit mo tindi pa ng tungpam kanya, bakit? Anya lagi din. Ay, tung pala ang dayta Samuel. Kunam siguro Bakit? Hindi na minsan, balbalik sam tinaga na dayja a Jenny. Sa ita, baliktad ti kawas mo nagawid. Puna yan. Bakit mo? Bakit taropam? Salbag ka! Ay na! Maminsan pa ya talaga, Samuel. Maminsan pa ya talaga. Putde kung day tararagsakam! Anya! Anya, nagawid nila kayo mo abaliktad di kawes na? Wan mare, tiawanan ba na Samuel? Baliktad kit din ti kawas na idinagawid idi rabi eh? Nukas tamad lang. May isa lang di kaya't nasa hunday tamari. Anya? Adda babae nila kay mo. Agasaman, itida mo, balbaliksan natin naganda ya Jenny. Sa ita ay na, baliktad matandi kawas na. Ay, makapasan na ay talaga mare. Jakon ammo no niya ti aramidik kan kuana. Ano di mo pa ila pinudit tiraragsakan ako nam? Madanon to day tamare. Kunak tumat. Kanon to pa'y mare. Di ka pa ila aramida ni Tan. San pa'y ngamin nga umdas ti ebidensya kat? Ay na, mare. No siyak lang. Umdasan nga ebidensya ragiti inaramid na. Una yan. Abay, urayon pa ilang amagitam ida amadama, ha? Kasta ka di, Anya? Ha? Di ka pa ilapudden, di mabagbagi na. Tagnagam di babaerong asawam. Nabuking lang arudan, ado pa ila arason na, nga lagi din, ahoy! Ay namare, no para kanyak. Kasayaan ang aramidam paliiwom ana imbag ti asawam. Mare, Awan no saan mo nga ikan iti pagnakman na. Itultuloy na day tang aramid na kunak tumag. wan mare. Ikak iti pagnakman na talaga. Maminsan pa'y nga daramidan na. Ay, wala. Saan akasta na booking lang harudan ng agrason pay lang. Awan ano kasta? Agyaman ak, amare. Agyaman ak. Gaputada kayo latamang bagbaga kanyak no kastoy nga da parikot ko. Awan anyaman na mare. Lakit di among matyar aramidam. Si kamat ngamin paray. Anyamot tanday tangar aramidam. Si kamat laang matimangi bukbuking iti bagay. Ay, dahi tangarod pare. Apay, saan ka amabutang iti ibagbaga ni kumarikan ka? Apot din na tiraragsakam. Numapanagnagan na nga da talaga ti babae. Ay, anya saan pare. Mabutbuto nga arod pare. Amumutin ni bakit ka. No anya timbaga na, aramidon na pare. Madlagayam. Ay, naapo paray. No siyak ti sika. Sardengam ngamin day tangar aramidam. Ha? Ay, kasano kasardangan? Ay, ayatak nga rod ni Jenny pare. Saan nga rod amabalin? Tadang nga rod asawam. Agchis ka lang nga rodan. Ngam si kamat lang ti mangibukbuking iti bagim. Anya lakitin. Ay, Anya kita agawid ka baliktad ti kawas mo. Ay sus, kas kada agibalbalikas ka itinagan ti babay. Kabayatan ti panaturog. Ay naanya lakit din aya paray. ay, naskyon nga agsiputak lang pare. Siputak ti amin nagaraw ko. O anya, nakapilas ka ka din, hangi. Unhani, itay pay Nangan tamutan, kan naginiliw tamutan. Iso ang mabalin mo ti agawid. Ang mga nusap-sapulan na kan ti asawa. Ha? Agan-anad ka kumaiti panagawid mo, ha? Unhani, kanayon ang agan anad para kin ka. Ala, inak nga rod na ha. Wan, honey. Da kamat gaya man Samuel. Narabyan ka manan. Anya laki din bakit?
Nag-overtime maklaan iti trabaho. Kung may sa, traffic pa yung amin. Isa, nabayaganak. Ay, agpalasak lang. Agpalas ka kunam kat... Ay! Apa yan nakapanti ka mo na nagawid? Aha. Salpag kakit di. Nakita ka itay bigat ang nagpalas. Nakabrief ka. Nga may ita ang nagawid ka. Nakapanti ka mo Ay, kwa, bakit? Talaga nga'y parupam kanya kung nga da talaga babae. Salpag ka! Ay, bakit? Bakit? Agpuno ka! Nagapuam! Nagapu ka iti ayan ti babae. Kasta ka di. Agasin man day tangaramid mo. Di mo kunaan nga dapay lang mairason mo. Iti day tangay naramid mo. Ay, kwa, bakit? Ayan nanday dyan pang putad ko iti kukom. Salbag ka! Ay, anya, ay, pangasim Maria. Pumanawag pala. Delikado na ito yan. Samuel! Ang subli ka! Samuel! Pangasim pare. Dituyak mong pala. Oh, na yan. Anya ka lagi din, pare. Anya na itang araramida maya. Mabutbutay nga ako na talaga iti asawak pare. Talaga nga irubwa na itayin ti ungan na kahit. Basol mo madlang, pare. Idi mo. Balbalik sa tinagan ni Jenny nga uray ni bakit mo ti kay dam. Si Marno, nagawid ka abaliktad ti kawas mo. Sa ita, nakapanti ka nagawid. Ay sinalpag ka kita. Apay dayay. Yang malaki na si putan ay napantigayam ni Jenny tinaisuot ko pare. Ay awan mon, pare. Ha! Numabirukan na ka ni bakit mo ditoy. Ay jaklam mon. Ay pangasim pare. No may agsaludsod. Ibagam nga awanak nito. Ang mga nuan niya pa iti maraming na kanyak dayay pare. Anya? Kasano ako nupo din lang agpaiso tiraragsakak. Ay awanin na. Ha? Nagadulakit nga amomon, pare. Agawid ka kit din. Tain ka kasarita ni bakit mo. Sana kasta nga umay ka aglimlimang dito'y balay. Si kakit di mo't pare. Di nakpaisakit mo't. Kasano nga isakit ka? Kat kalukwan mo day tararami daw. Isakit nga ibagbagam mo't. Ha? Ay, saan ka akanunungan iti kasta nga aramid mo? Urag kumpare ta. Ay, niya lakit din. Kaya't mo asawan, sana naturog nila kayo mo ijabalay yung idirabi mare. Saan mare tapimanaw? Nagbutang idi ko nakaputdag at talagang tiraragsakan na ti salbag nga asawa. Hay, no di mo pa ila binutad, tagnakam. Putdag ko maatalagan, ngam nagtalaw ti loko. Agasam man ti aramid na. Nakabrief apimanaw itay bigat. Idi nagawid iti rabi. Nakapanti matan. Nyamit man. Napunuanak at talagang kankwana. Naibusan ti anos ko. Iso ako nakaputda kung tiraragsakan na. Tapno sumardangan nga chichiks. Hay, unay yung ti asawam. Konsumisyon lang unay. No kastalata na ka na yun, bumakit ka dagos mare. Ibagbaga akong tipudno. Pudno day tamare. Maistress nga rudan. Gapoy tikas jay nga aramidan na. Ha? Di ka pa ila pagtalawon, di awanan bain nga asawam? Talagang aramidat day tamare. Nakasaganan dagiti kawas na ija ayan ti paraangan me. Anya? Diya kun maanusan. Amang ano ti sumarunong aramidan na. Kat saan na amapuutan amayawid na ti chicks na ijabalay. Ay, posible na ita mapasamag. Tane, kasla saan namat nga amo ti aramidan na. Pagtalawan na kanon ti asawa na, mare. Pagtalawan na? Saan nan apot dan tiraragsakan na? Ay salbag kiti ti asawa akas kankwana. Agasam man, nakabrief ka no api manaw nga may dinagawid. Nakapantimatan. Puunayin apa ng lukloko na kini Maria. Ay, nalabas nga rudan. Naku na ni Kumari Maria kanya kitay. Inruar na kano amin na nagkawis ni Samuel. Iya arubay ang tibalay da. Ijay nanto kano nga alaan. What? Husto lang da nga inaramid na. Tapno agnagam di babaero nga asawa na. Anya langit din.
Ala mo dagiti kawas mo, Samuel. Baka... Bakit tarupam? Salbag ka! Anya, alamot din baka pakawanan na kumamot din Marwam ka kitdi. Pagkawan ng tarupam. Ingkalangan ni Giant Chicks mo. No asay numan dayta. Nauma ako ni tikas tangaramid mo. Pumanaw ka, no di mo kaya tapot. Day tararagsakam. Ala, mami nakawis mo. Katsan kan nga agsubsubli pa dito'y balay. Mala pumanaw ang karutin baka indakaw. Saan nakabakat-bakatan? Tamakarurot at dangdanggan. Salbag kakit din. Là nó gì sách à, chỉ là nó sẽ có cảm giác thôi nha, chỉ là cảm giác đó, nếu mà ăn ở cái phần gần cái góc á nó sẽ nhẫn nhẫn xíu, nghĩa là sẽ rát không biết cái là nhẹ thôi, luộc là chấm cái gì cũng được vậy thôi em xào đó đi em cầm cái rồi đúng rồi trẻ em xào nói gì đó đơn giản mà là mai nấu cơm của thịt với xào rau, Trứng luộc của em. trứng luộc của em ok, cho nó trứng này luộc chắc phải mai vỏ mình đằng sang thôi, con nặng nữa thôi nó đớp một cái máy rồi bỏ đồ mình chiên nó ra mình chiên mình đánh lên mình ăn nó Không nhẹ. phải đánh chả cho nó nhiều. Đánh chả cho trứng. Chả trứng thì dùng mấy quả là được thôi, mấy chả không thôi. ủa mày nếu là mày đánh ở nhà mày chiên ở nhà nha Lên đây đánh cho nó nóng nó cho mày ngon. chiên á Cái cái chiên có chút ép thôi mà. Cái chảo tí xíu làm chiên cũng được nhiều. Ủa chả nó mua chợ bự, hết bự mà. Bự nhưng mà không bữa Không. cái cục chả gì vậy Ý là hôm nào ông Lam làm chả trứng á. hết rồi chứ. Làm chả trứng chứ không phải là cái làm hôm ra. thứ tư năm ăn rồi đúng không Để trứng đánh lên á, đánh lên á. Đánh lên. quên gì nữa Ví dụ mà thấy không phải là bơm miếng nước vô. Đúng rồi. Nước lọc hay nước lọc. Bơm xíu thôi cho nó nhiều xíu ăn được rồi. Không, bánh xong phải tráng cái tô lại, bỏ tí nước vô tráng cái tô lại. Chuyên nghiệp quá thì mai làm luôn. Mỗi người một món. Em có món gì đâu. chứ tại không không có đồ đựng á chứ chung muốn nấu nhiều món chứ không có đồ đựng Có đồ Cái đựng thôi. Nấu món tiện tí á, về đi. Siêu thị bắt mắt sạch mà để mua cái gì. không được rồi thôi được rồi Ô chị ơi, Rin Arao Media là thằng nào á? Hà Nội à? Đúng. Cái này là kênh đối tác không? vậy là may trứng chiên để em minh nhá Ok đây. nghe không Rồi chiên ở nhà đây em. Bên đây chiên lên đây trứng chiên của người Cái đó chiên ở nhà nữa. Banh em vô stock cái này như là Viettin đúng không? Vietcom, đuôi Vietcom. tại anh tính là mà mày chiên á xong rồi mình bỏ vô rồi đi xong mình